Sāsālei. Lukhamashan leikashi khavāt makharei, ithum saikora mirin singkhamiya, ithum saikorali kasā khavai Ishāvā Varivara, nawui lumashan leishikhamiwui alungli, nawui naongarā ithumbing hili ngashun zimik pongda lukhamashan leikashiwui alungli kalākashi haphukno saikora makānmida, kachichāwui khungkhavā, kachichāwui kasā khavā saikorali nana thānmida nganaomikahaiwui ningkashi masot Proho nali midalei kho. Arui ngayā atam hitharan hili Proho, nana nawui rao morei phung ithumbingli ngatangkhui khavai, lākharā khamiya pung onkhavai Proho, arui ngayāwui program angarān angayei saikora Proho nawui pāngli horsangmidalei kho. Nana laa haophokmida, nana ngachānsangmilu da Proho Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Ara short greeting hi sāmaching chipamwui eina, sāmaching, tamkhuibi. Good evening. Phungyo Christmas Committee 2025, 2026 wui shong eina ringkaphā salam saikorali midalei. Church na yaruina ithumli shitsangda leishida seihā sākhamiwui mangā eina ithum ot mangā kachungkha khuidalei, aja rāshungda khuirāhaira hibing. Aja hina ithumwui kakhane program na, achonthang Advent yonhailaga aja hina kakhanena. Yaruina khare khanā seihā sāmikahai sāda ajala seihā kasā eina katom mida ithum ringkaphā nitre hi mayonngarumsersa hi hāngluishitngaiya. Saikorali Christmas kala kumthar ringphāmeiranu. Ningshire Christmas greetings mihai Dharmathingli. Ara ithumna khangahān ayur kachungkha leilei yang, chieina chi maron maron eina sāda khavai sāra. Laga akha hāngkhangai pānava, ithum kajiya ithum Vareshiwui haklāk kahaiya, kala honchingching eina khaleiya phanit sāthuihaokida, Vareshi rinli rinlaga sāki kaji ot mangā sāthuihaokida, church li rākakā atam tharanli thāda church wui khayā hila ngākmingasakngaiya. Kashai kashak kateokha yangmingasakngaiya. Kayāngli leida khaleibing chila thāda alungli zanglaga ithum katonga lumlāk eina Jishu Khrista kapharāwui zimiksho khamayon hi khuikālāk khavai sāsa kaji hāngkhangaina. Ara ithumna khangahān hi thāda khuizatda khavai sāra. Rimeikapta junior wui recitation hi ngahānra. Kala kakhaneli Bible quiz, kala choreography da, hithāda khangahān hi zatda mamān khavai sāra. Chieina ara tang, sangki kaji tang saikorana hivak khi rālaga nathumwui serial number chi rāshukmipaira. Yarui, honsān kahai masāmilu, ichong shinga, manākhavai leida khamanā haina. Hina yaruina honsān kahai masāmilu, arui, ishiwui ngahānngai sākida leida khaleili, judge sākida leida khalei mi, ya? Mik khayap, pāng khayap, pāngkhan, ngathu ngathuvā sākida, chili yangkida leida khalei mili introduce sāmingai, ya? Hina khare sāda recitation wui, Ethel eina Junior, khararnao eina naoshinao khaninili, anina yangmilu jaora. Hina request sāngai, khanganingkāmilaga yarui shong khangareida mikhavai vang ya. Hina khare sāda, Khuilulang Layon Kashung. Hello. Khanganing, azak kasai miranu. Hi arui OTC Junior Academy wui assistant teacher eina leida khaleina. Kakhanelina, Khuilulang Chamyapi AS. Ana nganingka. Okay. Ana, ara, arui hi Little Angel English School li assistant teacher. Ojā sālaga leida khaleina. Naoshinaobingli kathāda yangsangra, naoshinaobingli kathāda jishutra, athumna kathāda performance sāra kaji thālāk eina, makuk makai thālāk eina theivākahai khanina. Hina ani khanili sāda introduce sāmingai. Hina arui ishi khikha sāmung lei, arui lot chi, issue chi kateokha khikha sākahaina chieina, akhashida zang chibingna akhashida rāshupmilu kala, ningshilāk haora. Hili kupsangngai kha. Participants katongkhana, participants katongkhana, sāchao lot rāshupmiranu. chi. 6 ya. 1 nang ya. Akha finish 11 sāki chi. Kaja shitangwui lo chupkhuiserhaira da shitsangai. Puihangpam leirito? Maleikha arui ishi recitation wui judge. Recitation wui judge khanili atam mihaora. First round pa hi junior wui sāhaoki kajina. Adult wui chi khaleilaga sānaora. Hāngmirara sāra. Arui pa ina junior wui recitation hi sāra. Chieina judge khanina atam khuimiranu. Azangkai, ithum saikorali Khristawui mingli salam khami ngasoda arui recitation competition wui participants bingli criteria hithāda chitheimika. Khare sāda arui criteria hi adult, juniors wui mangateimara, ngaraichāda yangra. Khare sāda accuracy, Bible text mikahai chi mashungrik eina pākatāli yangra, memorization khamathā. Number 2 li clarity, articulation hi yangra. Kapā tharan kasheng kala shākhuida phap tākapai chili yangra. Kakathuma ringna volume and dynamic, ya, iram tui khayui, akhano, khamashung chili yangki kajina. Hina khamate rina expression, gesture, confidence hi ningai khamathā kala mangachilākla shingshing mathālāk pākatābingli yangki kajina. Chieina participants bingna arui hāngmikahai criteria bing hiwui athishurda present sāmikhavai chithei khamina. Ara arui serial number shupkhuikahai athishurda serial number eina maron maron pāmi mamānhaosa. Saikorali mahaimiranu. Hello, yaruibing. Iwui ming Ningyang hoi. Isaiah akhon 11, tuizā 1 eina haophoklaga 9 eina tangda. Tuikuina chingri kahai wungram, Jessewui angun rumwui eina ashon akha shonshokra, kala angayungbingwui eina aphang akha shokra. Kala Prohowui manglāna awui tungli ngasāmra. Manglā chi chāngkhamei eina theishingkakhuiwui manglāna, machen khami eina pangshapwui manglāna, awor eina Proholi khangacheewui manglāna, kala awui ringkaphā chi Proholi khangacheewui alungli leira. Awui mik eina kathei chi eina bichar masāmara, kala khanā eina kashā chi eina tuilep makhuimara. Kha khamashung khangarong eina ana kachāmabingli bichar sāmira. Kala okathuiwui malung khanembingli mashun eina tazakta machukmira. Kala okathuili awui khamorwui lichei eina ngaphira. Kala amorjaiwui khaksui eina makaphā makhayābing chili sāzatra. Khamashung khangarongna awui shānmeiru sāra, ning katongna awui kashan khalap khavai sāra, kharangna yaonaoli ngasoda pamra, kala kuirangna mayarnaoli ngasoda pira. Seinao kazingkha kala khekhamathao shikai homrumra, kala kateowa naoshinao akhana athumli thānra. Simuk eina singom phāzārumra, athumwui naobing pirumra, kala kazingkhana moka thāda lanji shaira. Namangda khalei angangnaona pharukhur ngaremli ngareora, kala nareikahai naona pharukhurli pāng tharu sangra. Iwui kathara kaphungli athum kala kashili, kala kashimānla maleiluimara. Kaje shamatu tarana kachipem thāda, Prohowui cheichangkhamei okathui pemhaora. Isaiah akhum 11, tuiza 1 eina haophoklaga 9 eina tangda. Thank you. Serial number 2. Aruiwui hi junior wui sāda khaleina, chieina junior wui athang number 2 shapkakhui tang china. Iwui aming Shonchi hoi. Isaiah chapter 11, verses 1 to 9. Jessewui angunrumwui eina ashon akha shonshokra, kala angayungbingwui eina aphang akha shokra. Kala Prohowui manglāna awui tungli samra, manglā chi thangkhamei eina theishingkakhuiwui manglāna, machin khamei eina pangshapwui manglāna, awor eina Proholi khangacheewui manglāna chi Proholi khangacheewui alungli leira, awui mik eina kathei chi eina bichar masāmara, khanā, awui kala khanā eina kashā chieina tuilep makhuimara. Kha khamashung khangarongna awui tungli ngasāmara. Kala Prohowui Manglāna awui tungli ngasāmara, manglā chi thangkhamei eina theishing kakhuiwui manglāna, awor eina pangshapwui manglāna. Kala Prohowui Manglāna awui tungli ngasāmara. Isaiah akhum 11, tuizā 1 eina haophoklaga 9 eina tangda. Jessewui angunrumwui eina ashon akha shonshokra, kala ngayungbingwui eina phang akha shokra. Kala Prohowui Manglāna awui tungli ngasāmara, thangkhamei eina theishing kakhuiwui manglā, machin khami eina pangshapwui manglā, awor eina Proholi khangacheewui manglā chi. Kala awui ringkaphā chi Proholi khangacheewui alungli leira, awui mik eina kathei china bichar masāmara, kala khanā eina kashā china tuilep makhuimara. Kha khamashung khangarong eina ana kachāmabingli bichar sāmira. Kala okathuiwui malung khanimbingli mashun eina tāzakta machukmira. Kala okathuili awui khamorwui lichei eina ngaphitra. Kala amorchaiwui khaksui eina makaphā makhayābing chili sāthatra. Khamashung khangarongna awui shānleira sāra, ningkatongna awui kashan khalap khavai sāra. Kharangna yaonaoli ngasoda pamra, kala kuirangna menaoli ngasoda pira. Seinao kazingkha kala kaikhamathao shakei homrumra, kala kateowa naoshinao akhana athumli thānra. Namangda khalei anganaona pharukhur tungli ngareora, kala nari kahainaona pharukhurli pāng tharāsangra. Iwui, pharukhur tungli ngareora. Kala nari kahainaona pharukhurli pāng tharāsangra. Iwui kathara kaphungli athum kala kashi kala kashimānla maleiluimara. Kaje irei tarana kachipem thāda Prohowui theithangkhamei okathui pemhaora. Thank you. Isaiah akhum Isaiah akhum 11, tuicha 1 eina haophoklaga 9 eina tangda, Jessewui angunrumwui eina ashon akha shonshokra, kala angayungbingwui eina aphang akha shokra, kala Prohowui Manglāna awui tungli ngasāmra, Manglā chi thangkhamei eina theishing kakhuiwui Manglāna, awor amachin khami eina pangshapwui Manglāna, awor eina Proholi khangacheewui Manglāna, kala awui ringkaphā chi Proholi khangacheewui alungli leira. Awui mik eina kathei chi eina bichar masāmara, kala khanā eina kashā chi eina tuilep makhuimara. Kha khamashung khangarong eina ana kachāmabingli bichar sāmira, kala okathuiwui malung khanimbingli mashun eina tazakta machukmira, kala okathuili awui khamorwui liche eina ngaphitra, kala amorchaiwui khaksui eina makaphā makhayābing chili sāthatra. Khamashung khangarongna awui shānei sāra, ningkatangna awui kashan khalap khavai sāra. Kharangna yaonaoli ngasoda pamra, kala kuirangna mayarnaoli ngasoda pira. Seinao Simuk eina singom phazārumra, athumwui naobing pirumra. Seinao kazingkha kala kaikhamathā shrikai hongrumra. Kala kateowa naoshinao akhana athumli thānra. Namangda khalei anganaona pharukhur kalemli ngaraora. Kala nari kahainaona pharukhurli pāngthar sangra. Iwui kathara kaphungli athum kala kashi kala kashimānla maleiluimara, kaje samudra tarana kachipen thāda Prohowui theithangkhamei. Okathui pemhaora, Isaiah akhum 11 tuicha 1 eina haophoklaga 9 eina tangda thing. maleimana. Serial number 6 na atam khuinaro. Iwui aming Sorinchon hoi. Isaiah akhum 11, tuizā akha eina haophoklaga chiko eina tangda, Jessewui angunrumwui eina ashon akha shonshokra, kala angayungbingwui eina aphang akha shokra, kala Prohowui Manglāna awui tungli ngasāmra. Manglā chi thangkhamei eina theishing kakhuiwui Manglāna, ngachin khami eina pangshapwui Manglāna, awor eina Proholi khangacheewui Manglāna, kala awui ringkaphā chi Proholi khangacheewui alungli leira. Awui eina kathei chi eina bichar masāmara, kala khanā eina kashā chi eina tuilep makhuimara. Kha khamashung khangarong eina ana kachāmabingli bichar sāmira, kala okathuiwui malung khanimbingli mashun eina tazakda machukmira, kala okathuili awui khamorwui lichai eina ngaphitra, kala amorchaiwui khaksui eina makaphā makhayābing chili sāthatra. Khamashung khangarongna awui shāneiru sāra, ning katongna awui kashan khalap khavai sāra. Kharangna yaonaoli ngasoda pamra, kala kuirangna menaoli ngasoda pira. Seinao kazingkha kala kai khamathao shikai homrumra, kala kateowa naoshinao akhana athumli thanra. Simuk eina singong phazārumra, athumwui naobing pirumra, kala kazingkhana muka thāda lanchi shaira. Numangda khalei angangnaona pharakhur ngalemli ngareora, kala nureikahainaona pharakhurli pāng tharāsangra. Iwui kathara kaphungli athum kala kashimānla maleiluimara. Kaje samudra tarana kachipem thāda Prohowui theithangkhamei okathui pemhaora. Isaiah akhum 11, tuizā akha eina haophoklaga chiko eina tangda. Amen. Iwui aming Okchai hoi. Isaiah kapi kasang 11, tuizā akha eina haophoklaga chiko eina tangda. Tuikuina wungram chingri kahai, Jessewui angunrumwui eina ashon akha shonshokra, kala angayungbingwui eina aphang akha shokra, kala Prohowui Manglāna awui tungli ngasāmra. Manglā chi thangkhamei eina theishing kakhuiwui Manglāna, machin khami eina pangshapwui Manglāna, awor eina Proholi khangacheewui Manglāna, kala awui ringkaphā chi Proholi khangacheewui alungli leira. Awui mik eina kathei chi eina bichar masāmara, kala khanā eina kashā chi eina tuilep makhuimara. Kha khamashung khangarong eina ana kachāmabingli bichar sāmira, kala okathuiwui malung khanimbingli mashun eina tazakda machukmira, kala amorchaiwui khaksui eina makaphā makhayābing chili sāthatra. Kala amorjaiwui khaksui eina makaphā makhayābing chili sāthatra. Iwui kharang khamashung khangarongna awui shanaira sāra, ningkatongna awui kashan khalap khavai sāra, kharangna yaonaoli ngasoda pamra, kala kuirangna minaoli ngasoda pira, seinao kazingkhu kala kaikhamathao shikai homrumra, kala kateowa naoshinao akhana athumli thānra. Nimangda khalei angangnaona pharukhur ngalemli ngareora. Kala nirei kahainaona pharukhurli pāng tharusangra. Iwui kathara kaphungli athum kala kashi kala kashimānla maleiluimara. Kaje shamatru tarana kachipem thāda Prohowui theithangkhamei okathui pemhaora. Isaiah kapi kasang 11 tuicha 1 eina haophoklaga 9 eina tangda. Thank you. Isaiah akhum 11, tuicha 1 eina haophoklaga 9 eina tangda. Tuikuina chingri kahai wungram. Jessewui angunrumwui eina ashon akha shonshokra kala angayungbingwui eina aphang akha shokra. Kala Prohowui manglāna awui tungli ngasāmra, manglā chi thangkhamei eina theishingkakhuiwui manglāna machin khami eina pangshapwui manglāna awor eina Proholi khangachuiwui manglāna. Kala awui ringkaphā chi Proholi khangachuiwui alungli leira. Awui mik eina kathei china bichar masāmara, kala khanā eina kashā china tuilep makhuimara. Kha khamashung khangarong eina ana kachāmabingli bichar sāmira. Kala okathuiwui malung khanimbingli mashun eina tāzakta machukmira. Kala okathuili awui khamorwui lichei eina ngaphitra. Kala amorjaiwui khaksui eina makaphā makhayābing chili sāthatra. Khamashung khangarongna awui shanaira sāra, ningkatongna awui kashan khalap khavai sāra. Kharangna yaonaoli ngasoda pamra, kala kuirangna minaoli ngasoda pira. Seinao kazingkhu kala kaikhamathao shikai homrumra, kala kateowa naoshinao akhana athumli thānra. Zimuk eina zingom phazārumra, athumwui naobing pirumra. Kala kazingkhuna muka thāda lanchi shaira. Nimangda khalei angangnaona pharukhur ngalemli ngareora, nirei kahai naona pharukhurli pāng tharusangra. Iwui kathara kaphungli athum kala kashi kala kashimānla maleiluimara. Kaja shamatru tarana kachipem thāda Prohowui theithangkhamei okathui pemhaora. Thank you. Iwui aming Angeli Shahungyo hoya. Arui ina pāki kaji Bible text na Isaiah akhum 11, tuicha 1 eina haophoklaga 9 eina tangda tuikuina chingri kahai wungram. Jessewui angunrumwui eina ashon akha shonshokra, kala angayungbingwui eina aphang akha shokra, kala Prohowui manglāna awui tungli ngasamra, manglā chi thangkhamei eina theishingkha khuiwui manglāna, machin khami eina pangshapwui manglāna, awor eina Proholi khangacheewui manglāna, kala awui ringkaphā chi Proholi khangacheewui alungli leira, awui mik eina kathei chi eina bichar masāmara, kala khanā eina kashā chi eina tuilem makhuimara, kha khamashung khangarong eina ana kachāmabingli bichar sāmira, kala okathuiwui malung khanibingli mashun eina tazakta machukmira, kala okathuili awui khamorwui lichei eina ngaphitra, kala amorchaiwui khaksui eina makaphā makhayābing chili sāthatra. Khamashung khangarongna awui shanaira sāra, ning katongna awui kashang khalap khavai sāra, kharangna yaonaoli ngasoda pamra, kala kuirangna menaoli ngasoda pira, seinao kazingkha kala kaikhamathā shiki homrumra, kala kateowa naoshinao akhana athumli thānra, simuk eina singom phazārumra, athumwui naobing pirumra, kala kazingkhana mukka thāda lan chi shaira. Namangda khalei angangnaona pharakhur ngalemli ngareora, kala ngarei kahainaona pharakhurli pāng tharāsangra. Iwui kathara kaphungli athum kala kashi, kala kashimānla maleiluimara, kachāshā machutarana kachipem thāda Prohowui theithangkhamei okathui pemhaora. Isaiah akhum 11, tuicha 1 eina haophoklaga 9 eina tangda ningshihaira. Iwui aming Vijin Ramung hoi, ina recite sā kaji Bible verse china Isaiah akhum 11, tuicha 1 eina haophokta 9 eina tangda. Isaiah akhum 11, tuicha 1 eina haophokta 9 eina tangda. Tuikuina chingri kahai wungram, Jessewui angunrumwui eina ashon akha shonshokra, kala angayungbingwui eina aphang akha shokra, kala Prohowui manglāna awui tungli ngasamra, manglā chi thangkhamei eina theishingkakhuiwui manglāna, machin khami eina pangshapwui manglāna, awor eina Proholi khangacheewui manglāna, kala awui ringkaphā chi Proholi khangacheewui alungli leira, awui mik eina kathei chi eina bichar masāmara, kala khanā eina kashā chi eina tuilep makhuimara, kha khamashung khangarong eina Ana kachāmabingli bichar sāmira kala okathuiwui malung khanimbingli mashun eina tazakta machukmira kala okathuili awui khamorwui lichei eina ngaphitra kala amortaiwui khaksui eina makaphā makhayābing chili sāthatra. Khamashung khangarongna awui shānei sāra kala ningkatongna awui kashan khalap khavai sāra. Kharangna yaonaoli ngasoda pamra kala kuirangna mayarnaoli ngasoda pira. Seinao kachingkha kala kaikhamathao shakei homrumra kala kateowa naoshinao akhana thanra. Singmuk eina singom phazārumra. Athumwui naobing pirumra kala kachingkhana muka thāda lon chi shaira. Namangda khalei angangnaona pharakhur ngalemli ngareora kala nareikahai angangnaona pharakhurli pāng tharusangra. Iwui kathara kaphungli athum kala kashi kala kashimānla maleiluimara. Kaja samudra tharana kachipem thāda Proholi theithangkhamei okathui pemhaira. Amen. Thank you. Arui ina pāki kaji Bible text na Isaiah akhum 11 tuicha 1 eina haophoklaga 9 eina tangda. Tuikui chingri kahai wungram Jessewui angur rumwui eina ashon akha shonshokra, kala angayungbingwui eina aphang akha shokra, kala Prohowui mangāna awui tungli ngasāmra. Manglā chi thangkhamei eina theishing kakhuiwui manglāna, machin khami eina pangshapwui manglāna, awor eina Proholi khangacheewui manglāna. Kala awui ringkaphā chi Proholi khangacheewui alungli leira. Awui mik eina kathei chi eina bichar masāmara, kala khanā eina kashā chi eina tuilep makhuimara. Kha khamashung khangarong eina ana kachāmabingli bichar sāmira, kala okathuiwui malung khanimbingli mashun eina tazakta machukmira, kala okathuili awui khamorwui lichei eina ngaphitra, kala amorchaiwui khaksui eina makaphā makhayābing chili sāthatra. Khamashung khangarongna awui shāneiru sāra, ningkatongna awui kashan khalap khavai sāra. Kharangna yaonaoli ngasoda pamra, kala kuirangna mayarnaoli ngasoda pira. Seinao kazingkha kala kaikhamathao shakei homrumra, kala kateowa naoshinao akhana athumli thanra. Singmuk eina singom phazārumra, athumwui naobing pirumra, kala kazingkhana muka thāda lon chi shaira. Navangda khalei angangnaona pharakhur ngalemli ngareora, kala nareikahainaona pharakhurli pāng tharusangra. Iwui kathara kaphungli athum kala kashi, kala kashimānla maleiluimara, kaje samudru tharana kachipem thāda, Prohowui theithang khamei okathui pemhaora. Isaiah akhum 11, tuizā 1 eina haophoklaga 9 eina tangda. Amen. Leikhayang ngazin, arui ina Bible verse pāki kaji hi Isaiah kapi kasang 11, tuizā 1 eina haophokta 9 eina tangda. Khare, Jessewui angunrumwui eina ashon akha shonshokra, kala angayungbingwui eina aphang akha shokra. Kakhane, kala Prohowui Manglāna awui tungli ngasāmra. Manglā chi thangkhamei eina theishing kakhuiwui Manglāna, machin khami eina pangshapwui Manglāna, awor eina Proholi khangacheewui Manglāna. Kakathuma, kala awui ringkaphā chi Proholi khangacheewui alungli leira, awui mik eina kathei chi eina bichar masāmara, kala khanā eina kashā chi eina tuilep makhuimara. Khamate, kha khamashung khangarong eina ana kachāmabingli bichar sāmira. Kala okathuiwui malung khanimingli mashun eina tazakta machukmira. Kala okathuili awui khamorwui lichei eina ngaphitra. Kala amorchaiwui khaksui eina makaphā makhayābing chili sāthatra. Kaphangā, khamashung khangarongna awui shānneira sāra. Ning katongna awui kashan khalap khavai sāra. Katharuka, kharangna yaonaoli ngasoda pamra. Kala kuirangna mayarnaoli ngasoda pira. Seinao kazingkha kala kaikhamathao shakei homrumra. Kala kateowa naoshinao akhana athumli thānra. Kashine, simuk eina singom phāzārumra. Athumwui naobing pirumra. Kala kazingkhana mukka thāda lan chishaira. Kachishata, na mangda khalei angangnaona pharakhur ngalemli ngareora. Kala na reikahai naona pharakhurli pāng tharā sangra. Kachiko, iwui kathara kaphungli athum kala kashi, kala kashimānla maleiluimara. Kaje samudru tharana kachipem thāda Prohowui theithang khamei okathui pemhaora. Isaiah kapi kasang 11, tuizā 1 eina haophokta 9 eina tangda. Ningshilāk haira. Participate sāmikahai, recitation li participate sāmikahai saikorali ningshimiluishit lei. Mathālāk eina sāmira, yarui saikorana mathālāk eina pātāmira chieina. Aruila, yarui saikorana ningyāng phung sāda pāng churna nayaksta kapheiluihaosa chong. Arui chi, iwui co-host pa hili pāng saksa da leikasāna ya. Kha naoshinaobingli yangakha a hi nervous zatkahaina. Kuingatoklu pai maleimana. Zingrada chi phungyaona shichinkhamiwui vang ningshilāka. Ara, aja zatvāki kaji khangahān mang machimana ya, excite sālāk kahaiya program kachungkha leida leiya. Chieina, nathum khipākha mapingailākmara da shitsangai. Program bing chi ara hāngtāmi mamānkai. Rimeikapta lemmet kachithei hi Theikhari Sharon and Friends ashina khuikāmira. Kakhaneli quartet leira. Kakathumali Kuira Mathing Singkaping, awui eina musical piece samphangra, khamatelina worship team, Phungyo Baptist Youth Society, ashiwui eina samphangra. Ina kaphangālina Kuilumla Chanmiyo Kashung, awui eina khanganā samphangra ithumna. Kala katharukali Winso Chamroy, kashineli Pitch Perfect. Kala achiwui Christmas Shalom hi Kuira Themmiso Shaiza, Chairman BBYS ana khuirāmira. Khangachang laali khayal number 49, khangachang seihā Seth Rukui, Associate Pastor, BBC. Chiwui thili philan khangkā, kala chāman seihā hi Kuira Sirao Ngurkui ana khuimira. Ara ithumwui kakhane competition khangahān khuipai phai sāhaosa chieina, kakhane hina Bible quiz round 1. Round 1 Bible quiz hi arui khuikāhaoki kajina, chieina arui judge khanili introduce sāmingai. Judge khanili introduce sāmingai. Khare sāda Phungyowui yarshova, yarsholala yarsho changkhat yang quiz master sāmiki kaji. Yaron khamathā kapai maningnei, pangdingai, saophuklākai, kuintok marartingai yang, Phungyona shichinilāk eina, kapang theilāk eina kapang khuikahainei, ningyāng ungnai. Chieina, church hi khipākhala jiakhava, Kuira Rinngayai Luikham, a hi kapai maningnei, arui President Tangkhul Student Union Guwahati ana sāmida khaleinei, ishiwui khayāshikpai quiz master Ringngayaina akshida khanganingkāmiranu. Yarui saikorana pāng khemsei. Kakhanelina, Phungyowui Lashiova lako, Kuilumla Lanyo Chiphang. Ana arui Phungyo Baptist Church wui Sunday School staff la sālei, awui speciality akha, tailāk eina akha leilei. Yarui saikoranala test sāsāmiranu, pani puri specialist akha. Greenland li, Mizoramdangli, yaovālaga, pani puri, awui chiyākha test sāsāni jiva. Yarui mahānthuingairumra. Chieina, laga, akhala add sāsamra, arui achiva, yaron langlokserna ya, single na, ready to mingle lāka. Chi mamalaiya kaise. Chieina arui church Bible quiz li zangkida leida khalei saikorana, lot kharā shupmiranu. Chiwui, chieina ngasoda, ishi committee bingli, hili chair arrange sāmikhavai vang, request sālei. Atam mazangkhavai, ishi Christmas committee bingna chair chi arrange kasāmihaosei, kala chi sāmamānda leilaga ina aming pāshokmiakha, quiz li zangki kajibing avuvu china lot chi shokshapkhuimi mamānsei. Khareli, Thingreishim Rileng, Thingreishim Rileng. Kakhaneli, Josephine Yirsolei Hunphun Awungshi. Kachichāwui number athishurda chair chili pammiranu. Kala kakathumali Eunice Kaping. Eunice Kaping, khamateli Samanchon R Shimray, kaphangāli Michael KH, katharukali Chanyapi Kaping, kashineli HA Amaising, kachishatli Rinso Kashung. Mahaophok chaoranglaga ishi judges khaniwui eina, anina khi mong eina kathāda sāra kaji chi atam khuimipaira anina. khuisi masāranglaga, rimeithuida, thāda hāngngai. Atam chida church li thāda khanganing atam samkaphang hili ningshina kho kaji chi hāngngai church li. I kala iwui co-master Ringthunaina. Ara khuisi participant bing hili leiserhaira. Kha, mama athumli question mangahānranglaga, ithum yaruibingla teokha warm up kasā sāda, katongkhana shuruk khuilaga ngahānkākhavai sāsa. Arui paiva prize maleimara. Kha aramma kachangkhat chi haophok kahaina prize la ngarānmira. Chieina committee bing chinala ready kasāmihaolu pānglan chi. Khare sāda Judasna Jishuli yorkazā lupā chieina khi sāpai khala? Ngarumda ngahānkāmipai. Ai paiva katongali open na. Chieina yorkazā pheisā chieina khi sāpaihao khala? Participant bingna try sāpai. Nathumla aruiva yarui eina chingda pai. Okay, thākha. Okathui tarana phongra kajili, marikhong chili Mosesna sāyur vāyur kayākha thansang khala ya? Chila yarui katong theikhala ya? Noah na. Kha, athumwui lupā chi lui lokhuiya da hāngngai. Ningshihaira, hikathā phākhamtā atam khamiwui vang. Hallelujah. Hallelujah. Ajawui khuisi saknādala masālapai, kha painādala masāmara. Set mati eina ngarānhaida lei, scoreboard chi ara chili leida lei. Chieina chili point samphangman chieina, chili update sāmimanra. Kala shitsanga hi, serial 1, 2 da sequence eina pamkahai kasāna da shitsanga. 1 ya. Okay. Set 1 hi short answer. Short answer eina ngahānra. Chili, thāda one word einala ngahānkāpai. Kala ningyāngmungna kha nathumna teokha machansangpai chila khim thamna. Kala 40 seconds timekeeper leida lei ishiwui. Question chi ngahānkup khareuda 40 seconds mihaora. 40 seconds wui alung chili mangahānkāakha, next pa chili vāhaora. Kala question set 1 wui pa hi question, avavali marks 20. Ya, points 20 eina carry sāra. Laga chi pass sāhaiakha half samphangra. Half samphangra, kala yaruina, nathumwui chi round chi kali kathā, kala shilāk eina mathei phalungla tanghaiakha yaruiwui ngasaora, chili yarui sāman samphang atam ngasāra. Chieina yaruibingla ready sāmiserlu, set matina. Atam mashaikhavai vang, aramma ngahānnaman thāda highlight sāminaoga. Chieina tang, aja hi tang mati eina rāngarumda khaleina. Mati haokida ishina individual eina sāhaora. Chieina participant chishat, ashi chishat leida lei. Hiwui eina top 6 kapangkhuira, points chungmeithui kaji top 6 chi final li vāzangra. Khamatai, information theikhangai chi manei, kala, all the best hāngngaiya, thāda mangachilo, matrinlo, thāda nathumna ready, ngarānkahai chi, sāman samphangra. Thāda thākha ara, haophok khavai sāhaosa. Chieina, pam. Okay. Mic. Hello, check, check. Serial number 1 kali lei do. Okay, Michael. Question mang hāngphokranglaga, quiz hi ngarānura kaja atamli, Bible Matthew eina Luke chida yangshupa chi kayākshida pākupto? Atam pākupla, pākupla kakai maleimana. Kha thāda kayākshida pākupla kajipa chi theingai chila. Matthew pa pākupharaga, Luke pa jiakha chākha pākupna. Okay, phaire. Shitsanga, ngarānkahai ithum saikorana wuklung eina ngahānkara, pākahai chi, nathumna pākahai chi, ininala question li set sāsāravai kaji chi ya. Ngahān, ininala set sāsāranu. Firstly, rimeikapta nawui question. Short answer wui question number 1 li. Ina number 1 ngahānmira, ishi sir na number 2, question number 2 chi ana khuihaora. Kha mi avavali question khanini ungtāki kajina. First, short answer kaji mana ya. Long question, short answer la zangda khaleina. Laga answer kachungkhala ngahānkāpai, short answer wuilila tui kachungkhala leisāpai ya. Chieina, hilāka kaji mang lam kho. Kha, okay, nawui first question, haophok ya. Nervous mazatpaimana, nathumli i nervous zatmeikharda khaleina. Kha ina khala jiakha first time quiz hi khikha conduct sāda khaleina ya. Nawui first question, nali ngahānki kajina. Mary nao vaihaira da Josephna kathei or kashā eina Josephwui ningli khi rāzang khala? Question chi repeat sāmiluishitke. Mary nao vaihaira da Josephna kathei or kashā eina Josephwui ningli khi rāzang khala? Joseph mashun mi akha ngasaokida, ali pānghaora da, ngathum sāda pānghaora da sai. Okay. Nawui answer chi mashunghaira. Okay. Ani, 20 marks. Points, points. Nawui question. Serial number 1 na mashunglāk eina ngahānkāmida awuili 20 points sangmihaolu. Serial number 2. Ara mic chi ali. Serial number 2 wui question. Jishuwui aming hi kacham tingshitli Joshua kaji kakhalat eina ngaraichāya. Thākha, Jishuwui aming kakhalat khi kaji khala? Ithumli moreiwui eina kanmi, or ithumli huikhami hāngpai. Proho ithumli kankhamina mashunghaira. Serial number 2 lila 20 points. Okay, serial number 3. Nawui question na, Herod thikahaiwui thili anaomayarana Judea ngaleili khamunga sāhaowa. Naomayara chiwui aming khipā hokhala? Alphaeus. Repeat. Alphaeus. Nawui question chi pass sāhaora. Archelaus. Okay, correct. Mashunghaira. Serial number 4 li 10 points. Serial number 4. Na point extra samphanghaole ya. John Rahikmewui khamataiya paokaphā chi khikhala? John Rahikmewui khamataiya paokaphā chi khikhala? Akshida ina clarify sāmiga, nathum eina nathum discuss masāpaimara. Ya, athumwui criteria chili miss out sāhaira. Laga phap matāthura jiakha repeat the question kajipa chi hāngmilu yo. Could you please repeat? Serial number 5, ya? Okay, nawui question na. Josephine, akshida mang, Josephine li case khangatei eina, na Tangkhul arui kahāng chi phap matāra jila? Ka phap tā? Question chi English eina repeat sāmirala? Sir na khangahān question chi. Okay. Kalikhada phap matākha, thāda free sālāk eina hānglu. What is the main or the main news that John the Baptist proclaimed? The coming of the kingdom of God. The coming of the kingdom of God. Mamashungnāmana. Nawui chi thāda. Thāda kateokhava mashungda lei kha, nawui chi horzak maningthu kida, question chi pass haora. To the next. So answer hi mamashungrangthu kida, nali ngaraicha question chi samphangmi papam haira. Akshida ngahānluishitke. John Rahikmewui khamataiya paokaphā chi khikhala? Ana mataimeikapta, arui kaphā pao hina khikhala jilaga, ana Jishu kharāwui tui va, kharāda lei chiwui tui hāngngai kala chimangla maningla, ali rimeikharā chi hāngngai. Chila mamashungthura. Khi khamathāmana kha, almost to the point. Well tried. Then, next, pass haosei. Question chi. Question chi chapchāra. John Rahikmewui khamataiya paokaphā chi khikhala? Pass. Kazing wungram nganai haira, ning ngatei haolu. Mashunghaira nawui chi. Serial number 7. 10 points. Ning ngateilu, kaja kazing wungram nganaishun haira. Ara serial number 5. Serial number 5. Serial number 5. Nawui question na. Polu nali mira, phālu nana samphangra, shaolu nali shomira. Hithāda kali kapihaida lei chapter eina verse chi ngahānkālu. Ishi yaruibingna kapangnada makapangmilu. Psalms number 119, verses 1 to 6. Clarity khalei ngasakmilu nathumwui answer chili ya. Mathāda shālaga ningyānglāk eina zatvākhavai sāsei, chieina mangacheelu, khi mathāmana, answer mashunglapai, nguilapai. Thāda nawui kathei chi attempt sālu kha, clarity leingasaksei. Nawui answer chi nguihaira, chieina pass sāhaora. Okay, akshida ina repeat sāluishitke. Polu nali mira, phālu nana samphangra, shaolu nali shomira. Hithāda kali kapihaida lei chapter eina verse chi ngahānkālu. Luke 4 wui 17. Kashengmeida hāngmilu. Luke 4 wui 17. Pass. Ngui. Matthew chapter 11. Pass. Matthew 4:7. Pass to serial number 1. Matheikha tatot ngarānmilu. Pass. John. Wrong. Matthew 7:7. Okay, correct. Serial number 3, 10 points. Ara serial number 6. Athang yaruili warm up kasāwui question chili zanghaina. Kala mahaina. Judasna hanmikahai lupā chi, 30 pieces of silver. Chieina athang lui lokhui chi, luiwui aming chi khi hokhala? Question chi repeat sāngasakngaikha hāngmilu, repeat akhashida sāmira. Pass. Ashiwui lui. Ashiwui lui. Correct answer. 10 points for serial number 7. Okay, serial number 7 wui question. Na kazaklo. Peter tarali ngaphum maman kaji eina ana kathāda vaokhala? Pass. Vare ili kanmilu. Ina kha hāngsanghaoke, kazā maleiakha mask chi kakhuishokmihaoranu. Kazā phangaikha matheithura. Thāda sang, laga tui kahāng chi, please eina kashengda hāngmilu yo. Hiliva, echo sāhaoda, shengda mashāthuiwo. Akshida, rinso, thāda ya, akshi hāngmilu cho. Vare ili kakanmilu. Correct. Mashunghaira. 10 points. Points khuikhareuda ara nawuili question rāra, hili 20 points score sāluipai foot leina. Shipai shākhawui akhava pali khiwui vang eina Jishu matakhak haokhala? Awui shitkasangwui vang eina. Awui shitkasangwui vang eina. Mashungdei. 20 points. Ara hi second round Ungrihaora, chieina serial number 1 wui eina haophokrihaora. Second round ma chongrungka traffic side sāmikhavai vang, gari side sāmikhavai vang rālei chieina MN01X9825 eina MN04B3208 alungli gari sing khani leisākha, anina shongfa side sāmikhavai vang request sālei. Okay, serial number 1, nawui round kakhanewui question na. Herodna naomayara shaothatkhavai hukum khami chi zingkum kayākhabingli khala? Zingkum khaniwui azingbingli. Mashunghaira. Serial number 2. Rome sorkarwui azingli mishan khuikhareli khipāna Syriawui governor sāsā khala? Caesar. Mamashungmana. Caesar Augustus. Mamashungmana. Answer chi mamashung chieina pass sāhaosa. Question repeat. Rome sorkarwui azingli mishan khuikhareli khipāna Syriawui governor sāsā khala? Governor pāwui aming chi. Pontius Pilate. No. Pass. Quirinius. Kathāya? Pangmeida kang. Quirinius. Can you spell? Oh, I can't spell. I'm sorry. Pronunciation chi teokha makāpai jina yang, mashungnanai jina. Khamui eina chinghao siang kham, aming chi iwui aming muida hoikha ilam ringphānamra ya. Chieina pass sāhaosa thākha. Quirinius. Quirinius. Quirinius, that's correct. Serial number 6. 10 points. Okay. Serial number 3 wui question. Angangnao Jishu chili mavairanglakhavai eina awui aming Jishu phoklu da khipāna hāngmi khala? Kazingrao Gabrielna. Kathāwui ya? Kazingrao Gabrielna. Mashunghaira. Ara serial number 4 wui question. Jerusalemli khamashung khangarong, shitkasang khangazipa kala Manglā Katharana ngasokhami mi akhawui ming hānglu. Could you please repeat? There was a righteous man in Jerusalem, full of faith, who was guided by the Holy Spirit. Name him. Peter. Incorrect. Akshita question chi repeat masāmira. Jerusalemli khamashung khangarong, shitkasanga khangazipa kala Manglā Katharana ngasokhami mi akhawui aming hānglu. John. Mamashungmana. Specific sālāk eina Bible li samkaphang, which ngahānkāmilu. Pass. Can you please repeat? Jerusalemli khamashung khangarong, shitkasang khangazipa kala Manglā Katharana ngasokhami mi akhawui aming hānglu. John Rihikme. Athang hānghaira, mamashungmana. Isaiah. Mamashungthura. Pass sāhaosa. Simon. You can repeat. Simon. Spelling. SIMEON. Correct. Simeon. Serial number 5, right? Okay. Nawui question. Ithumwui lan kali pharihaiakha khalenala malithuimara. Akshita, haophok. Ithumwui lan, Sinā Lupā lan, kali pharihaiakha khalenala malithuimara. Pass. Kazingramli. Kapangmeida. Kazingramli. Okay, mashunghaira. 10 points. Serial number 6. Harvana anaobingli angachang azingli kazipkakhui thāda, Jishuna khi keinungwui naongarābingli kazipkhui? Nazarethwui. Nazareth kajila? Final. Mamashungthura. Pass sāhaosa. Capernaum va. No. Almost nganai mamānhaira. Repeat the question. Harvana anaobingli angachang azingli kazipkakhui thāda, Jishuna khi keinungli kazipkhui khala, naongarābingli kazipkhui? Khi keinungwui? Bethsaida. Mamashungthura. Akshita, repeat sālu. Aram masārimra kho, hina khanao kho. Harvana anaobingli, awui angachangwui azingli, angachangwui azingli kazipkakhui thāda, Jishuna khi keinungli kazipkhui khala? Pass. Jerusalem. Mashunghaira. Jerusalem. Serial number 7. Nawui question. Siloamli tolanshim tektada mi kayākha takthat khala? Thingthing. Incorrect. Pass sāo. Serial number 8 li points Thingthing eina sangyaolo. Bus. 200. Machuk kazaklaga ngahānkāmilu. Question. Okay. Silomli Tolanshim tekthāda mi kayākha takthat khala? Look, kayākha to? When the Tower of Siloam fell or crumbled down, how many lives did it take? 5,000. Incorrect. 300. Incorrect. Thumrāra. Thumrāra. Mamashungthura. Amazing nawui eina haophokta ya. Okay, khipākha mamashungthura. Question hi yaruili pass sāhaora. Finally, yaruili chance samphangda lei. Yaruibingna theimiakha. Kha, yaruibing ningtharsei, atam kasāng sāngaida, yangkhuihaila sālapai ko. Kha, cho yaruili akshida ngahānluihaoke. Silomli Tolanshim tekthāda mi kayākha takthat khala? Yarui kathei zangsākha. Prize leikho nathumwui vangla. Makhaleili dai. Should we move on house? Ithumna Luke chapter 13 wui verse 4 li pākha, mi 18 takthathaowa kajiwui khararchan samphangra. Nganaina yang. Next li, nganaimeikha sāluilu. Ara, serial number 8 li, hina first set wui khanaowa question ngasāra. Mathāda nganākhuilu question. Jishuna rameivawui nao akhali ringsak kathiwui eina ringshok ngasaka. Chi khi keinungli khala? Nain keinunglina. Nain keinung. That's correct. 20 points. Host khanili atam milei. Ishi participants bingna kashinka atam kayāsālaga da pammi saosei. Ha? Hiwui thei, chi ishiwui, khikha kupsanghai phunglaga, hiwui thei continue sārāra ishiwui quiz ya. Hina arui ishiwui alungli mi rāngarumlei, hina chi chi introduce sāmingai jina. Yarui saikoralila, da alungli shaiku chaoke, nga introduce sāmihaoke. Today, tonight, especially tonight, we have our guest within our midst, a special guest from Assam Rifle, friends of our hill people. Led by Led by Brigadier Amit Sharma, DIG, 10 Sector Assam Rifle, and his colleagues. We welcome you, Phungyo Baptist Church Christmas Committee 2025, and on behalf of Phungyo Baptist Church, we welcome you, and we're very happy and indeed very blessed for you being with us here tonight. It is indeed a blessing to us, to all of us. And I would like to introduce to our beloved friend, and we have a special token of love for you all. First, I would like to introduce Brigadier Amit Sharma, DIG 10 Sector Assam Rifle, and his better half, Miss Priyanka Sharma. And secondly, Colonel Manish Khetan, Sena Medal Commandant, 18 Assam Rifle, and his better half, Priyanka Khetan. And our very own Madam Soso. Madam Soso is an advisor, National Commission for Women, former member of National Commission for Women. We would like to give you a token of love. I'll give time to our chairman. Okay, then I would like to call Brigadier Amit Sharma, DIG 10 Sector Assam Rifle, to come up to stage and get the token of love. And this is Priyanka Sharma. Next one is Colonel Manish Khetan. This is Priyanka Khetan. Mrs. Hima Kruwal. Madam Soso. Thank you all. As per the information, they would like to have a coffee with us also, but they are saying that they have another engagement, they have another program, so they have to leave again. And we are very grateful for being with us tonight in our midst. We are very grateful and blessed. Thank you all. And now we'll continue. Okay, okay, sure. Okay, good evening, everyone. It's a privilege, it's an honor to be here amongst you all on this Christmas Eve. And on behalf of Assam Rifles, I wish you Merry Christmas. May this great festival bring us happiness, health, love, togetherness, and most important, peace. And I wish God bless us all. You have divine light and brightness. Let the shadow go away. God bless us all. Merry Christmas and Happy New Year. Thank you. Thank you, sir, for your kind and blessed word. Indeed, we also hope and linger on to what you have said. We will hope for peace. Thank you all. And now we'll continue our quiz again. First set hi kuphaira. Total points chi yarui matheingaili khalei. Matheingai khalei. Chitheimihaosa. Ashi chishatwui alung hili khare sāda. Serial number 2 na 30 points. Points hāngkupser kahai thili khokkha sāda yaruina kapheng ngarumsa, ningshilākra. Serial number 3 na 30, kala serial number 4, 10 points. Serial number 5, slow and steady eina zatla, next round li attempt sālākra da. Aruiva points masamphangrangai, hi khamathāmana. 6 na 20, 7 na 20, kala serial number 8, 50. Yaruina kaphemisersa. Ashi khare first eina khanaopa china mathālāk eina thānlaga, khanuk einala mathālāk eina kachuimida lei. Ara second round hi zanghaora. Nathumwui favourite ngasālapai. MCQ. Aruina multiple choice question. Hina aruila khanini ship question samphangphara. Points chi chapchāda mashungda first ngahānkali 20 points, pass sālaga ngahānkakā answer ngasākha chi 10 points papamra. 1 eina, serial number 1 eina haophokhaora. Question nganā kazakzaklu. Serial number 1. Matthew chapter 1 verse 25 wui athishurda Jishu Khristawui aming khipāna phokmikhala? Option A, Mary. Option B, Varivara. Option C, Joseph. Option D, Manglā Kathara. Manglā Kathara. Mamashungthura. Mary. Chila mamashungthura. Joseph. Joseph, mashunghaira. Kha chi, nawui turn li masamphangthu kida, thāda, kathaora, thāda, answer chi khikha sāhaosi, hi multiple choice sāhaida, athang mahāngthu jina. Hi vai thāda sāvai kha answer va akhana va mashungphunghaora. Ya. Chieina, hipa hi, va pass masāsa. MCQ option leihao kida, answer chi ririk ngahānkakha, point chi samphangra. Sorry for the inconvenience. Chieina, ara question 2, serial number 2 li vāhaora. Serial number 2, nawui question. Ithumna khi apongwui vang malung maringphalungmara? Option A, ngavai khavai kashon kachon. Option B, manglāwui kashak kazāwui vang. Option C, zākhavai, mangkhavai, ngavai khavaiwui vang. Option D, sinā lupā lanwui vang. Option B. Wrong. Answer chiva option C na. Zākhavai, mangkhavai, ngavai khavaiwui vang malung maringphalungmara. Okay. Awui chi mashunghaira. Oh, nguihaira china. Sorry. Ara, third question vāhaosa. Thākha. Serial number 3. Pharai kakazānao akhana rāda Jishuli tui hi hānga. Matthew chapter 8 verse 2. Proho, nana ili tharmika jiakha, nana ili raimishapa. Option B. Proho, nava raimishapana, chieina ili kharaimilu. Option C. Proho, nana ili tharmishappaira jiakha ili katharmilu. Option D. Proho, nana tharmika jiakha ili tharmishapa. Repeat sāmipaira. Akhashida repeat sāmira, question repeat sāmingasakngaikha. Kala atam chi yangmilu, 40 seconds. Option mikahai thili. Pharai kakazānao akhana rāda Jishuli tui hi hānga. Proho, nana ili tharmika jiakha, nana ili raimishapa. Option B. Proho, nava raimishapana chieina ili kharaimilu. Option C. Proho, nana ili tharmishappaira jiakha ili katharmilu. Option D. Proho, nana tharmika jiakha ili tharmishapa. Option D. Option D, Proho nana tharmika chiakha ili tharmishapa. Correct answer. 20 points for serial number 3. Serial number 4, nawui question. Makaphā makhayā kala phokaphā thotli kachikathā amachut mira jikhala? Akshida question hāngluishitke. Makaphā makhayā kala phokaphā thotli kachikathā amachut, sign, mira jikhala? Option A, kazingramwui amachut. Option B, Solomonwui amachut. Option C, Jonahwui amachut. Option D, Jishu Khristawui amachut. Option C. Okay, correct. Mashunghaira. Answer chi C na, Jonahwui amachut. Serial number 5. Jishu Khristana Galilee ngayipheili zatda leilakha meinaoni khani theiya. Khipā eina khipā khala? Option A, Simon eina Peter. Option B, James eina Peter. Option C, Andrew eina James. Option D, Simon eina Andrew. Option A. Option A, Simon eina Peter. Mamashungthura. Khamashung answer chi option D na, Simon eina Andrew. Yarui makhananglu, next li rāra sāra nathumwui vangla. Serial number 6, nawui question. Pharisee eina Sadduceebingna Jishu Khristali chāng tamyangkhavai khi pokhala? Option A, kazingramwui eina machut akha chitheimilu. Option B, ithumwui kakazā hi kharaimilu. Option C, nawui khangathuma wungramwui tui tamchitheimilu. Option D, nawui eina ithumna amachut akha ningchānga. Option A. Correct. Option A na answer na, kazingramwui eina machut akha chitheimilu. Answer na Matthew 16 wui 1 li samphangra. Serial number 7. Mahei kathemabing chi Herodwuili mahanungluila shongfa katei eina apam kali vāhaokhala? Option A, Rome. Option B, Egypt. Option C, Nazareth. Option D, Israel. Can you repeat? Repeat. Option B. Repeat. Repeat. Mahei kathembing chi Jishu Khristali vāyangkhui kahai tharan Herodwuili mahanungluila shongfa katei eina apam kali vāhaokhala? Option A, Rome. Option B, Egypt. Option C, Nazareth. Option D, Israel. Nazareth. Nazareth. That's incorrect. Okay. Yaruili question pass haira. Mahei kathembing chi kali yangmāhaokhala? Herodwuili mahanungla. Committee bing china mic chi kathei zangda leiakha mic chi ngarānmikhavai kasāmilu. Option A, Rome. Option B, Egypt. Option C, Nazareth. And option D, Israel. Egypt. Correct answer. Committee bing chi note kasāmilaga pāngrān chi ngarānmimansei. Serial number 8. Nawui question. Mapivāpaimana ko. Jishu Khristana Avāva Varivarali masotmiya Wungramwui ngathum kahai chithei khamiwui vang. Option A, thangkhameibingli, option B, marānbingli, option C, naoshinaobingli, option D, awungabingli. Option C. Mashunghaira. Option C. Question bai ba kasāng ko. Thāda nganālu. Athumna athumwui kasāsā ot chi mina theikhavai sāi. Athumwui pasi eina har pakta sākhui kala chontheira sānglāk eina khanonga. Zatkhangli athumna khangam kharewui pam kala synagogue li mathāmeikap kaji pam ningchānga. Athum chiya, option A, bing eina khashina khalokbing. Option B, ain kathembing eina Sadducees bingna. Option C, Sadducees eina mahei kathembing. Option D, ain kathemabing eina Pharisees bing. Option ba ja share repeat sāmiyangra. Option A, pāngmonbing eina khashina kakhalokbing. Option B, ain kathembing eina Sadducees bingna. Option C, Sadducees eina mahei kathembing. Option D, ain kathemabing eina Pharisees bing. Try mira, repeat sāhaokida. Attempt. D. Option? D. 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 Ain kathemabing eina Pharisees bing. Correct answer. Okay, serial number 2. Mahei kathembing chi khiwui vang Jishuli phākharā khala? Option A, khorumkhavai. Option B, masotmikhavai. Option C, nganamkaphā thaokhuivākhavai. Option D, tukkhuikhavai. Option A. Option A, mashunghaira. Option A, khorumkhavai. That's correct. Okay. Question for serial number 3. Matthew 11 li kapā tharan, ning makhangatei konungwui maramli kapihaida lei. Ning makhangatei konungbing chiya, Jerusalem, Greece, Philadelphia. Option B, Chorazin, Bethsaida, Capernaum. Option C, Bethsaida, Capernaum, Jerusalem. And option D, Capernaum, Jerusalem, Chorazin. Option C. Bethsaida, Capernaum, Jerusalem. Incorrect. Yarui, try sāngai zangla. Pass sāhaora yaruili. Matthew 11 li kapā tharan, ning makhangatei konungwui maramli kapihaida lei. Ning makhangatei konungbing chiya. Option A, Jerusalem, Greece, Philadelphia. Option B, Chorazin, Bethsaida, Capernaum. Option C, Bethsaida, Capernaum, Jerusalem. Option D, Capernaum, Jerusalem, Chorazin. Option B, hili iwui nganaichangli answer ngahānkahaira, mashunghaira. Chorazin, Bethsaida kala Capernaum. Yaruina panglāk eina kaphenmisei. Serial number 4. Nawui question. Jishu Khristali kali pharāsang khala? Option A, Bethlehem li khalei Jerusalem. Option B, Jerusalem li khalei Judea. Option C, Bethlehem li khalei Judea. Option D, Judeali khalei Bethlehem. Option C. Mashunghaira. Bethlehemli khalei Judea. Serial number 5. Matthewwui lairikli Jishuna kaphungtungli tamkachithei tui chi chapter, khi chapter li zangkhala? Kaphungtungli tamkachithei tui chi khi chapter zangkhala? Option A, chapter 4. Option B, chapter 7. Option C, chapter 5. And option D, chapter 12. Option B. Option B, chapter 7. Mamashungthura. Yaruili question pass sāluida lei. Matthewwui lairikli Jishuna kaphungtungli tamkachithei tui chi khi chapter li zangkhala? Option A, chapter 4. Option B, chapter 7. Option C, chapter 5. And option D, chapter 12. Yarui jiakha choir pāshila zangkho. Choir pāshinala ngahānkāmipaira. Option D. Option D, the chapter 12. 12. Mamashungthura. Committee bingna ngahānkāpa chili pānglan chi khamihaono, chapter 5 li zange. Mashunghaira. Marāwui da shākhaorui chi. Serial number 6. Nawui ning chili leida leida shitsanga. Atung kapai zatle, ha? Nawui question. Kachikathā mina Varivarāli kathei samphangra? Option A, khamashung khangarong eina kharingbing. Option B, chingri kahai kasābing. Option C, wuklung tharzari kahaibing. Option D, ali khangakaobing. Ali means Varivarāli khangakaobing. Option A. Mamashungthura. Option C, wuklung tharzari kahaibing china Varivarāli kathei samphangra. Serial number 7. No, Joseph ngarit lei ko. Josephna awui shimkhur thanphungda Israelwui eina kali yāmvākhala? Option A, Rome. Option B, Egypt. Option C, Nazareth. Option D, Israel. Option B, Egypt. Option B, Egypt, that's correct. Asa ngurida na theiphungmei answer ya. Serial number 8. Athumli leikashiyabing mangli leikashibing chi khipā long khala? Option A, Pharisees naobing. Option B, khashina khalokabing. Option C, Rome naobing. Option D, ain kathemnaobing. A. Mamashungthura. Yaruibingna kathei ngahānkāngai leisākha chance midalei. Athumli leikashiyabing mangli leikashibing chi khipā long khala? Option A li Pharisee naobing, option B li khashina khalokabing, option C li Rome naobing, option D li ain kathemnaobing. Akhana vat tang ningkar khangahān yor jo. Answer kathā? Pharisee naobing. Mamashungthura. Thākha Kha china option chi khanao sa, point hānga chila. Okay, ara chila khalei le. Ha? Kashina khalo kabing. Okay, chithāda ya? Okay, mashunghaira answer chi. Kashina kakhalo kabing. China set kakhane khangachang sāhaira. Ara honchingching eina leida khalei nathumna. Long answer. Athang chi shinaida ningyāng mungna da theikhuida lei. Ara sānglāk eina nathum atam khuilaga ngahānkāmipaira. Atam chi 2 minutes. Ya, 2 minutes samphangra. Machuklaga question ngahānkahai thili 2 minutes samphangra. Chili ngahānkāmilu. Chi atam tākha pass sāhaora. Chieina points, total points hi second round eina first round wui chi ngarumlaga points yangluishit haosa. Serial number 1 na 70. Serial number 2 na 50. Serial number 3 na 50, 4 na 50, 5. Aruila hotnada lei, khimthamne, mathāmei aruila points, aruili chungkhamei. Set 3 pailiva khamashung answer li 40 points samphangra, chieina kharompaida lei. 6 lina 40 points, kala 7 na 40. 8, 70. 1 eina 8 athangwui thāda, mathālāk eina thānlaga khanukli lam mathālāk eina kachuili pupamda lei ngaraichā eina. Ara long answer question li mai ngaraiva haora. Hili question khamashung ngahānkākha first round li ngahānkākha 40 points samphangra. Kala pass sākha 20. Question chi pass sākha 20. You get 2 minutes. So mathālāk eina machuklaga ngahānkākhavai sālu. Nervous mazatlu, khimthamne. Question number 1 chi Miss Lanyona ngahān. Ngahānhaosa yang. Masigar lei. Siphok eila. Okay, serial number 1 li question number 1 hi. Number 1 ina ngahānmilu yore. Nawui question na, khiwui vang kashangabingli kakhanang ringkashi ngasāranu jihaokhala. Luke chapter 6 wui verse 24 athishurda. Thāda ithumwui shānghaiakha langsopai, langsona chungmei, laga thāda chānghaiakha Vareli khangakao eina chungmei. Chiwui vang eina thāda kashangnaobingli chieina tapan tamkahaina. Nawui answer chi nguira, chieina serial number 2 li pass sāo. Shangkarbing hi kachungchāva thāda shānghao kala lan leihaokida Vareli maktheina chungmei. Kha ithum kachāngngaibingva Vareli ngakao kala ngakao poi. Chiwui vang eina kachāmabing hi, kashangabing hi ringshing sāranu da. Question chi akshida repeat sāmige. Luke chapter 6 verse 24 wui athishurda, khiwui vang kashangnaobingli kakhanang ringkashi ngasāranu jihaokhala. Arui ngahānkai thāda kashangbing hi lan leihao, kala khararnao kala ngamkālāk eina okthui sāhaokida athumwui Vareli maktheina chungmei chiwui vangna. Nawui answer chi mamashungthura. Question 2 li vao, serial number 2 li question 2 vaora. Ishi hi atam makhalei athishurda pass masāluisei. So give your best in answering to the question. Serial number 2. Peterna Jishu Khrista hi khipākhala matheimana da hāthaowa. Chiwui thili Peterna Jishu Khristana hāngkahai tui chi phaningungda ayarli shokta soso shokchapa. Khi tui hāngkahai phaningungda Peter chapkhala? Rāra kathum shida mkhong yangkhan nanili matheimida kathum shida, matheimida kathum shida hānga. Correct answer. Aruivana makhongranglaga nana ili kathum shida hāngra. 40 points for serial number 2. Points chunghaira ko. Ningsangmeida. Memory chi fresh sālaga hāngkhavai sālu. Serial number 3, nawui question. Mi kaikhana Jishu Khrista hi John Rahikmena da hānga. Kala kaikhana Elijahna jiya. Kala kaikhana Jeremiahna ji. Maningakha marānbingwui ngachaili akhara jiya. Kha Simon Peterna Jishu Khrista hi khipāna da hāngkhala? Messiah. Varewui naomayara. Clear sāmeida, pangmeida, mi katonga shākhavai hānglu. Jishu Khrista hi Messiah Varewui naomayarana da hānga. Mashunghaira. Matthew 16 wui 16 li kapā tharan, na Khrista kharinga Varivarāwui naomayarana da Peterna hānga. Serial number 4. Matthew 19, chapter 19, verse 9 wui athishurda, phokaphā ot kasā kaji hi kachikathāli kahāngkhala? Matthew 19:9 athishurda, phokaphā ot kasā kaji hi kachikathāli kahāngkhala? You got 2 minutes, so you can take your time and answer. Could you please repeat? According to Matthew chapter 19, verse 9, what is considered to be sexual immortal? According to Matthew 19:9, what is considered as sexual immortal? Immortal, immorality is not immortal, sorry, immorality. A man who divorces his wife for sexual immorality and goes to another woman. That's correct. Kachikathāna apreivali pānghailaga shanao khangateili khuiakha ana phokaphāna kaji hi answer mashunghaira. 40 points for serial number 4. Serial number 5. Ngalei kathumli tāzang kahaiya athā chi kachikathā mibingli chānjam kasā or kahāngkhala? Athā tātungwui chānjam kasā hina, arui shongfali tākatung hina, mina mathānda nganālaga, ngalāngda, malai. Question chi akshidang nganālu. Ngalei kathumli tāzang kahaiya athā chi, ngalei khamathāli tāzang kahaiya athā chi, kachikathā mibingli chānjam kasā or kahāngkhala? Chiwui chānjamna, arui ngalei kathum khamathāli tātunghailaga yaoshokki kahāng kajina, Jishuwui tui mathālāk eina nganālaga, naoda mathālāk eina nganālaga mamalaihailākla, sing chili kahāngna. Nawui chi point li mazirrangai. Chieina nali marks chi 20 mihaosei. Answer chi hikathā kho. Ngalei tui, okay. Tui chi shālaga phap tākhuida atheila khamatheibingli kahāngna. Ngalei kathumli tāzangkahaiya athābing chi. Serial number 6. 6. Khangachang atamli kazingraobingli miwui naomayarana chihora. Kala makhamashung or makhayābingli panglāk eina chuida khalei meifa lungli horsang haora. Kala chili kachapla chapngachāda ahāla tarida ringara. Kha khamashung khangarongbingva kathā haora da hāng. Kazingrao thāda Jishuli ringphālāk eina sopmilo. Katonga shākhavai sāsei yo. Answer chi nana mashungda hānglaga mashāakhava points masamphangmara kho. Chieina pangmeida hānglaga katonga shākhavai sālaga points khuikhavai sāsei. Nawui chi repeat sāmipaira answer chi. Kazingraobing thāda Jishuli ringphālāk eina sopamra. Mamashungthura. Yaruibingli question hi pass sāhaoga. Khangachang atamli kazingraobingli miwui naomayarana chihaora. Kala makhamashung makhayābingli panglāk eina chuida khalei meifa lungli horsang haora. Kala chili kachapla chapngachāda ahāla tarida ringara. Kha khamashung khangarongbingva kathā haora da hāngkhala. Yaruiwui vang sāda hint akha mihaoga, Matthew chapter 13 verse 43 li answer chi zangda lei. Try sāpai fure, nawui chi mamashungna thui. Mamashungthura. Khikha mathāmana, nice try. Katang makhavai kharing samphangra. Katang makhavai kharing samphangra. Khangatei ngahānkāngai leisārala? Maleilui chithāya thākha answer chi Matthew 13:43 wui athishurda Avāwui wungramli zimik thāda horra da zangda lei. Moving on to next question. Serial number 7. Nawui question. Jishu Khristana okathuili chingri kahai khuirāmi khavai kharā maningmana jiya. Thākha khi khuirāmi khavaina jikhala? Raikhai khuirāmi khavai. Amei sing kashengmeida. Raikhai khuirāmi khavai. Raikhai khuirāmi khavai. Correct answer. Mashunghaira. Serial number 8. Marikhongli Jishu eina Peterna zangkhareoda thongyāng masi kaphan chi vihaowa. Chiwui thili marikhongli zangda khalei athumbingna khi sākhala, khi tui hāngkhala?